Oh, ngixolise. Bathi baqala sigadini bantu wakho la. Hayi, udoba ngesigubhu. Yazo. Awuba. Oyo yo. Wona. Abe. Ya, kele. Awuba. Ah, sima ujabu, mube ufuna kuthini? Mube ufuna kuthini? Oh, oh, futheka ma. Bantu bangaka laba ketamine. Nilinde na idloti yelo bone hayi wena. Yo. Oh, nithe futheka ma. Hayi man, simuyani man. Lalela ukuthi ufuna kuthini lo muntu. Angisho ngifute kuwe, shosho unetinkinga phela. Ufuna kuhlathula, ufuna kuhlathula. Meke kakhulu. Oh, wena una tinkinga wena. Ile mandoda leyo ayinankinga na. Ngimi kuphela umuntu leyo mankinga. Hayi bo, benja man. Okay. Ah, phako. Hayi, akusuko kathokoza la ngandawuwe, ufuna usundawuwe. Oh, dayuye. Ndawuwe. Dayuye. Wuwe. Oh, wuwe. Hey. Ade sigijima wekahle. Wuwe. Silande siyaphezulu. Wuwe. Hambe sibalo. Hayi wuwe, thani ndawuwe, ulibithe lonke liphelele man. Hey. Ma wuwe. Ade sigijima wekahle. Ma wuwe. Silande siyaphezulu. Ma wuwe. Sihambe semalwandle. Ma wuwe. Gijima sibela ngedlwana. Ma wuwe. Wena, wekahle. Ma wuwe. Hlohla kanondo. Kwanda. Ngithi ngiyabona ufihlele gogo. Ma wuwe. Okusasiliva gogo. Ma Ngasemadolweni. wuwe. Yini? Bona ungifihlele gogo. Ma wuwe. Vuma gogo. Oh, mntwana, nete imasiliva edolweni ndoda. Noma kunomuntu eshayiswe imoto enensimbi enyaweni. Ithini gogo? Hayi, usho ukuthi umfihlele imali. Kunemali umfihlele yona lapho kuwe. Usho njalo. Oh, yebo akhuleka gogo, angikakufihleli imali yami netibekele le ila esikhwameni. Yami angikayeteli ukuthi unikelele imali thothi mina. Wanike, bekuwapapa, wapapa. Hayi futhi ekwena. Uyanya. Ah, ndayiva yangithuka ma. Awuba. Oyo yo, wona ko. Abe. Ah, kwefuka ibhengane, mina ngikufuka lelo bhola. Ah, ko. Ayibela ukala basima. Qalile njani mina leli bonsa lelidile nalithatha leli nika yamxhini. Nina nginika indoda ekhehla yokukhuluma imanga ithi nikhihla imali yami. Ni ogogo yellow bone buya ngalapha. Nalingafuni yabhela yonke le nto igcwala amasiko. Imodloti yakhona yakhetha. Imodloti yamgunyanya. Hayi fuck. Hayi busho man, wemuhle mkhulu. Kumbe benguyishabe mina. Manje uthi ikhesi la man. Kusami. Leli bhengane lifuna mina. Nanya. Mina takamti inkinga ndibona imandoda. Inkinga yenzani ingaboniwe imfazi ibona imandoda kuphela.